Siampi Laibu a lian 12. Nau suah khit ciangin nupite siansuahna. Topa in Moses kiangah, Israel mite tungah hih bangin gen in: Nupi khat gai-in ta pasal a neih leh ni 7 sung tua nu a nin hi ding a, a nin neih hun a mah bangin amah a nin hi ding hi. A ni giat ni-in a naungek vundawn ki-at ding hi. Tua ciangin nupi in ama siluatna hangin a sian nadingin ni 33 sung om lai ding hi. Amah in kisiansuahna ni a cin mateng a siangthona khat peuhpeuh lawng loin biakbuk sungah zong tum lo ding hi. Ahi hangin amah in ta numei a neih leh ama nin neih hun a mah bangin nipi kal nih sung a nin hi ding hi. Ama siluatna hangin a sian nadingin ni 66 sung om lai ding hi. Amah a kisiansuahna hun a cin ciangin tapa ading hitaleh, tanu ading hitaleh amah in kikhopna buk konga siampipa kiangah meihal biakna dingin kum 1 a pha tuuno khat le khialhna hanga biakna dingin kawl vakhu no khat ahi a, vakhu khat ahi zongin pia ding a, siampipa in Topa mai-ah pia in ama ading kilemna bawlsak ding hi. Tua ciangin ama siluatna panin tua nu a siang hi ding hi. Hih pen ta pasal hitaleh, ta numei hitaleh a neinu adingin ngeina ahi hi. Tua nu in tuuno a piak zawh kei leh vakhu nih ahi a, kawl vakhu no nih ahi zongin paipih ding a, khat pen meihal biakna ding, a dang khat pen khialhna hanga biakna ding ahi hi. Siampipa in ama adingin kilemna bawlsak ding a, tua nu a siang hi ding hi, a ci hi.